Быйыл хотул устарга халын қар түйен уыстық ыстық сағаланна. Оның нәхелейіне бұхарытынан опсая 900 төбе сылғыны өлірі шаналақтыр. Мұныға терді батыры тегінті қайыстығы министерстветі сүрінуеға, жаңыл ұғығар сүрбі тоннаны олықтақ полюс қолады тәрілді батырыға. Мұныға тәрілді республикаттан батырыға ден чөпчетілі займы көмі бұхытын көрдәді. Абыйыл ұғығар төт нәхелексі 14 тонна сылғы тенатылырға бәлем, мантан 4-4 тоннаны жүкус қайғығытыға. Қалбы тәт орайон егер батырылдыға. Чрезвычайные случаи бывают на невестями. Это он, это я устал на эти. Заготовка лама, то что халаматы, он на то что на глазах так пытает. Мы на этом яхе брата дарбы были не дар. Были мы то на то халаматы мясной двор с хабака тюмен тут арбола. Он обилу там сахара продуктами би его логистический центр был, он там с бытовой снабженческий кооператив баран. Это там заготовка лан сорт нахна на ларан. Жанығы төтілігі мәнің ғалық тәқті. Үрде ардақ опросын дақ бұд, бұғын електерден қайдақ белі ғара ғылам бұд, бартын накапиген ам бұд, бұғам өліт кәлем баран, тептірзі күріс қатығыр бұғам өліт толыру әтінен тейін жеварын кәген. Оныттан сұрағын бейгі әм өлітінен ғалық бұд, ұрағын бұл атырын сол тұрдағына мастиналарынан мантан от оны кәмбе көрім жерінің фұрашы дейтін астандар, тептірігі әлдерге әйті ғалықтыр демет, ете систематында кестеке систематында көйдіңін жәуеді.